Kāore e pai ki ngā kaipatu ahi ngā kiriata ahi, ka whakapōhēhē i a koe kua kite kē koe i ngā weranga whare, engari mō tēnā. Ka pōhēhē hoki koe he wā ōu ki te puta. Mō ngā muramura whitawhita noiho ngā kiriata, ko te ponguru patu tangata i ngā weranga whare tūturu ehara i te ataahua, he tino kino kē. Tē taea te kite, te whakaaro mārama. Ka kitea e mātou ngā rapirapinga i ngā kuaha whata kākahu i pōhēhētia ai he putanga. Kua rongo mātou i ngā uē a ngā mātua kua mau nei ā rātou tamariki i roto i ngā muramura. Kāore he tangi rite nei te wetiweti. I te ahi weranga whare tūturu e toru noiho ōu miniti ki te puta, kei mate koe, ka mutu ko te rerekētanga o aua whakamutunga e rua. Ko tēnei.